Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon ik tha. APHLC pen Hamren along rat ameipi kanipon. All Party Hills Leader Conference pen Hamren abinong along rat ameipi kanipon. West Karbi Anglong Socheng constituency angkang prekjam a polling center along pen non aphong MLA kilit ahut ongdung avote pen kachepahai ponji aphan pura along along rat ameipi padobon bom tanglo. Sonsi Phaikuni niphai nerkep arni tame Hamren abinong a polling center along tame All Party Hills Leader Conference pen rat ameipi padosi chingki chethan amei padopon. Bangso along Central Committee pen ameiphu J I Kathar, Kursing Timung, Vothatlangso LA pen Bikrom Hanse anparta prekjam APHLC aparty along klemsip abangphu phi atum chetongdunsi rat ameipi along ardi dojot pen chingvai pon rinti. News report, Karbi Anglong News. Lande Karbi lapen Inglong arat atum an Khilonjia Ohomia Adivasi lapen dak Sakachep atum anta kejokji aphan thu ke regional party APHLC aphansi vote kepi-et nangpo. Kepipelo pulo tangte BJP atum thu ke lake RSS atum si kasolai apot RSS atum ke Inglong arat atum aphan ke langselet pik latum ke. Lapot ilitum alongle an ke nangthilappo, ilitum asakori an nangthilaplo, non ta nangthilaplo, lapen ilitum aphan ke ban si nangpinchonglappo. Lapotsi BJP aphan thu ke lake kasupport pulote lake amethang asomar asomar atum aphan kachethu kachethat asonlo. Tangte kedang keleji MLA kilik ahut APHLC pen koson angthek si longji pu nanglitum rat atum aphan aning kethedam lapen kachardam? Lake rat atum jongsi amethang asomar aphan chethu chethat ingtungte, chepithi ingtungte, keduk ban cheplang ingtungte pulo tangte lake APHLC atum alongsi nangdunlappo latum an ke. Phuloni constituency Inglong havar kedo arong arat atum Pump Storage Project PSP aphan longle pekpon thekthe pusi kachesongpon. Sonsi Phuloni constituency Torte Langso, Lokhi Pahar lapen ke Longhu Inglong havar kedo arong arat atum longle along company aphan longle pekponpo. Pump mate storage project kebiponji puke mantune ta chedondun thekthe pusi Inglong kedam atovar along kachesongpon. Lasi nahok pen non MP Amarsing Tisso, CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MLA Darsing Ronghang atum labangso project abangke che-envek nangji pusi pherangke athengno pachinipon. Jongsi labangso project che-enponpe pulo tangte sodak kachesong ingsai asai tame klempon nangkokpo pusi lamthe pachinipon. Athe ladak rong ingkoi ra phli arong arat atum ke non pen kachoboche mi kali, phusar phisar arni pensi kachoboche pathirponlo. Lasi non abangke PSP project atum aphan longle kepekpon ke chedondun amatsi thekthe lapen ke laso project che-envek nangpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen ke MLA Darsing Ronghang atum aphan pachinipon. Rat lapen pini kachetong mei hemphu kehai lapen along along pen kevang alohi sarpo atum, nelitum la PSP lapen hydro project pek thekthe pu alam lapen Tuliram Ronghang sir ilitum a-CEM nangpu pirthimi kemang. Pirthimi kemang ke pi apotsi kemang ma, netum Torte Langso Longhu aphansi nangmang. Lokhi Pahar la-ansi nangmang. Alang pong ka savet ta ho. Lapulo pulote Darsing Ronghang le hem le chedamtang ta chok mati. Alang mahang achimur alang do. Tame kali. Dak netum Lokhi Pahar Torte Langso alongsi teng. Lapulo pulo pulo tangte netum aphan eviction puke nangpunting ai neli. Thura damoi, kali pulo nangthat-etpo pura punoi. Lason thelaklak pulo pulo netum aphan MLA, MP itum leak peme pen alangliphan, nelitum leak peme, idung erai monit apot laphan ke ri chimun chethan nang pusi anuttin abangphu ta long live pu kehang dunsi iri chejong dun sese. Non apor ke iri chimun chethandet pen aphi ichethok bang ethat rong. Lapulo pulote itum Karbi akhei ke jonogosti pisi dolang. Karbi akhei ke khaipi pusi pubom. Khaipi mate itum aphansi chethok sa mo pulo khaipi khaiso mandet pu. Lasi labangso longri, labangso ahavar, labangso adim, labangso ajakat, Longho punoi, Rongtukong punoi, Tortelangso punoi, Lokhipar punoi, ladak pen abangke madu ta tenglongle, lapen laso project terekre pulo tangte dak High Court chot kali, Supreme Court anta netum chedanji, rat pen thurpaksi. Lasi laso aputhak along abangke nelitum ahin pen abangke kroi thekthe lapen ako alanglitum Assam under, Assam ahavar, Karbi Anglong ta Assam, Mailu ta Karbi Anglong. Haladak le Kopili alangli enam ta chok ke. Girjeng le bikok ta Korkanthi alang vanlong ke. Tortelangso delo ma ananglong pen latum nangkerok ni. Kerokji akam e, hadak ke ejeli lo lake vang thorthor pu. Pipe ta piang nilo. Mailu, Girjeng, Nutun Bojar, hala kopilo, Uttor Borbil. Lahelo bidam oi, hadak pen ke pirthimi kemang puke, latum ke pirthimi kemang abang thangnat kalilo. Tortelangso, Longho, Rongtukong, Langparpan. Laso pirthimi kosonsi laso ahavar a-Karbi atum aphan pathi athekji ma, kosonsi pareng-etji ma, alangtum aphan chulikdun peme nonke, alangtum aphan niri chimun kethan ke aleve pinsi nonke ne chethok, ikethan abisar si vanrong. Lasi Amar Sing Ronghang punoi, Dorsing Ronghang punoi, Amar Sing Tisso punoi, Dorsing Ronghang punoi, lapen Bidya Sing Engleng punoi, alang jong hele kuti kuti atangka do tame, alangtum atangka dolo, netum ke ante kechuji pilo, alangtum tong ron phrui phrui ma. Netum aphan erong re, netum rat atum abangke thang abela nempu hanjang chutikipo, lasi netum chochot dochot. La anta nangkelang un-e, laso adim lason ketengji, laso adim lason kebiji pu abangke neli ahin pen kroi un-e lapen rat ahin pen nelitum kroi un-e. Lasi netum ke laso project ke pini pen abang bong. La ilitum a-Dorsing Ronghang, Amar Sing, lapen Bidya Sing Engleng, latum hadak hydro project company pen atangka van tame chevoi damoi, lapen itum laso ahavar ke netum nangpekpi. Lasi sarpi sarpo atum an aphan tame la-ansi neli lamington kong. Pen apoisa chevoi dam-ek nangpo, lapen netum ahavar abang nangpajok nangpo, hydro project teng lama si tenglongle. Lake neli men Dimapur Ingti, Tortelangso agaonbura. Dak Upper Chapong Khatot along pini isi netum kachesong meeting biklo, lasi dak Longho, Rongtara, Borlangso, Rongtukong, ma dak Tortelangso, Lokhi Pahar, Jilangso, ma Sirkari Ingti arong putame, Ronghang arong tame la sa anglong arlok alongsi isi solar project nangbiji pu, lasi nelitum ke laso angbong ke bilongle, angko chedondun thekthe pu. Lasi nelitum aphan isi nangkebai do. Non amat ke nanglitum kopilo, nempo ta tiki long, sok ta tiki long pusi nelitum aphan nangkebai. Ke non project lang atengji kebi ke dak nelitum plo arit aling alongsi non amat ke teng-ikpo. Alang dak, anke alang angkro dak elong Terang hem arit aling along bikpo. Elong ke ha Tortelangso ahin si alang angkro bikpo. Anke penang hetsi arobor ta nelitum ke-e angsek lang ke, lahai robor ke nelitum akejoi joi cho-e-ik nakpo. Lasi alanglitum MLA Dorsing Ronghang punoi, ma Tuliram Ronghang punoi, Amar Tisso punoi, Bidya Sing Engleng punoi, tame alanglitum abang ladak solar project nangbibedet si akeme, angko nelitum, lasi nelitum abang ke ladak bibedet te akeme pa-ansi pu-iklo. Anta amesen a-project pulote nelitum ahin ke laso project nanglele. Kehingno a-project si nelitum la Inglong arlok along ke nangpale-iklo. Lasi nelitum abang ke, laso solar project abang ke bi thekthe. Lasi bi masi bi longle, nelitum abang kroi-ik thekthe. Laso abang pen ke nelitum aphan nangbai-iklo. Pilo ladak le nangbilo pulote nanglitum isi development ta kejoi longdunji pu ta nangpulo, dak amarsi bojar ta dopo pu ta nangbai-iklo, dak amarsi saguri baguri le hang ta dopo. Amat ke nanglitum Diphu Council dam nangne pu ta nangbai-iklo. Amat saguri le nangsopo ason, second year portion ta dak le saguri hang phenoi, bhara chepakon nangnelo pu ta nangpulo. Pulo pulote nelitum so-arlo atum abang ke rongsoso, Borlangso punoi, Rongtukong punoi, Longho punoi, Rongtara punoi, nelitum ke adon le kedo do eli. La Rongphli pensi nelitum ke don 36 ne si doji, mate don 15 tong doji ne. Lasi pu la Lokhi Pahar, Dortelangso, Dhorjan, ma nelitum Longho, Rongtukong putame nelitum abang ke chak-ik thekthe, la solar project pu abang ke nelitum ke kroidun-ik thekthe. Ako jongsi la nangbikoklo pute, mo pen sar kepu ason, ha konane ne a Bihar pen a Gurja, a Bengali, a Bongali atum si nangbikpo. Lasi nangbikdet pen pulote nelitum ke, so-arloso atum ke isi akesung ta phu-ikpo. Ante ladak jongsi la nangbikoklo pulote isi arloso atum aphan, inut arloso aphan mek langno, no langno klemdet pen pulote arleng ethe chechak un ma, arleng ethe aris chechak un-e. Aris chechak un-e jok ke hala arleng ethe apiso dak nang arjap dun-ik lunji ma, arjap-ik-e. Lasi nelitum abang ke, laso abang ke bi thekthe. Asen ke son lon ke laso project nangbikoklo pulote nelitum ke ko-an lone kedo kethak kesungji. Non ke kedo kedam ta nelitum tebok muchot an helo doide. Inutvet vang ahut ta doji, banghini vang ahut ta doji. Lasi nelitum abang ke chak masi chak thekthe. Ako neli ke, pini neli ke, lam kaningje neli neng do ke. Dongkamukam pen Hamren kacheleng thor atovar kimi kilometer 4 ajak non anta patangtedet. West Karbi Anglong Hamren MAC constituency arlo Nokterang ahavar angden kilometer 4 ajak non anta black topping patangtedet. Bangso aputhak havar arat atum manghu prongsi dolo. Arjumeme alam athe bangso atovar black topping asai kepaplengji aphan sai dengpon-etlo. Anparta sai keklem atum aphan aphong aphong nangtoilo. Bonta black topping asai kepaplengji aphan non anta klemklesi apor arni pedambo. Mantusi bangso atovar ketangji ma pura havar arat kachonghong arjiding piktang. Aphong aphong sai keklem atum aphan nangketoi pen padusi kedamtang Chiti achiklo kecheng malom chepon thuruksi nonpu anta bangso adim pachevang thuthedetlo. Nonpu anta bangso atovar kepatangtedet ajok work order cancel thudetlo ma puta penang an atum karju pedopon. Ahok bangso atovar aputhak lapu EM Mongol Sing Timung pen pherangke athengno kepaklangpon ateng pulote work order long-et aphi jongsi sai klemklerek pulote alangliphan bangso work order alo cancel thudetpo pusi ningje. Bonta non apor havar arat kachonghong ding lake bangso kilometer 4 ajak prapjin pen patang serak nangji mate tovar iksip atovar ketheklong akenangsot binonglo puta ningjepon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Step by step, aphrang a contract bo hala ke matro sand gravel acho. Non abang ke lake black topping bo, Diphu contract si bang nangklepo lake step by step. Aphrang contractor le bele, halaso tender ke jure do. Non abang ke lake black topping do, non latum ke hala Arlong Warbong lo. Lasi na chiklo jon dak re, juni bang dak lang, te tang na to. Tangte pulote bo, order cancel le po, hadak Diphu so si klem re. Karbi Rong Asar Amei Chinthong havar amei atum pen pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Long-i Loboi asarthe ahem Khonsing Singnar aboha along Chinthong Karbi Rong Asar havar amei atum pen pherangke amei kangnipo. Jasemet pen pini labangso pherangke amei kephapon nangkok alamthe ke kedamtang Phre niphai 28 arni Oklokpi Bey arong asarthe Onsing Teron achor aphan Longkiri Hanse katpon rapjui pu alamthe pensi pherangke amei phapon nangkoklo pusi than pachinipo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Neli chor binong jong apotsi irideng kavedet ke neli ta isi chiparju nangkoklo. Lasi kepon arni abangke Mongolbar arni, tarik 28. Mane ningkan 2025 chiklo jon ke. Laso arni si neli chor aphan ke boyar along pen amatsi pondetlo. La jong apotsi neli ta Mlapher boyar along. Boyar kedun ta neli hem pen pakengkam rappet. Lasi pakengkam rappet angbong amat boyar angbong amatsi neli mane chenamdam laso adak along abang. Malomso angbong si alangli neli ahin pen, neli along pen amat nangchekakdun dak amat, alangli, alang abang, ai ko naneng keche kechehang apinso pu chini nangkoklo, sitame isi Hanse asangho alongsi, Longkiri Hanse alongsi alang dunjui pu chini dak. Athe ke la alang phu chikonte phone number abang neli longlo. Lasi chini daklo, lasi pini arni neli media hangji nangkok athe ke osomar abang neli kadana sungpiklo. Jijin na la, bang hini abangke. Aphai kadokave bang throksi do, ta bang throksi angbong mane sorlo bang throk. An sopinso inut na. Tame bang hini achor dolo, sorlo. Bang pho atum non achor avelang. Inut Dokmoka si kecharli do, inut Diphu si charli do. Seta osomar ke kebi abang neli deng bang hini dokok laso abang. Mo kechulang inut abangke, kalana abang neli sungpiklo si pini penap. Angbong jongsi nangle pulote neli kai ateng si neli ke mesenji, mane alangphan pakengtum kengkam thangnat neli ave, mate la ni thom angbong nangle pulote. Jongsi apar nanglele pulo tangte labangke, lake rong asar. Nelitum ningtai si son do, la rong asar atum si bang la angbong ke bang sudak pen odetpo. Lahai alam, neli lamthe alam si ingtonkoklo kardom. Pu Onsing Bey achor. Alang madu le ponpi sitame alangliphan la nini nithom angbong hem nangpachelelo pulo tangte nelitum rong asar ahin menda alangliphan kanghon kadiya dopo. Lapen alangli jongsi la nini nithom angbong pen nanglele pulo tangte alangliphan kangsai dui lapen nelitum Chinthong havar rong asar amei neli kongchun bang ahin pen kachiningri ke lahelo. Ni, East West lo, nihang niyang arong asar le dole pusitame, nihok le do pusitame alangliphan la Longkiri Hanse lapen kumyong arsun ha. Sika Teronpi. Sika Teronpi alangliphan ke theklonglo pulo tangte mo la screen along kipi a-number along nang contact pen alanglitum aphan nangpachini aphan ta ma chiningrilo. Lapen alangliphan la nelitum apor ateng kehot ba non hithi rui ni angbong jongsi nanglele pote alanglitum aphan sodak akangsai piponpo lapen neli kachiningri ke lahelo. Madu sita Chinthong la havar isi amei angkang along kedo arong asar atum sitame non aphrang lapuson akesung kedolo pulote kacherap akacheto abang akenangsot pusi neli laso amei along pen laso apherangke amei kangni along pen nangtum aphan media hoi pen kapachini lapen kachiningri lapu anchot. First All Lokhimon Religion Men's Football Championship Tournament 2025 knockout angdung kiti mesen pen kepamanpon. Nilip constituency keparlo Dokhora Hidi Bey Pathu Aklam along First All Lokhimon Religion Men's Football Championship Tournament 2025 knockout angdung kiti mesen pen pamanpon do. Kedamtang Phre achiklo niphai 24 arni pen Lokhimon Sangha isi dovan longri riso ejang chingrum amei ahin pen paturpi ponsi kechengsi All Lokhimon Religion Men's Football Championship Tournament 2025 knockout Nilip constituency keparlo Dokhora Hidi Bey Pathu Aklam along paman ponsi Phaikuni achiklo niphai 7 arni angdung kiti mate kejutsi arni mesen pen paman ponlo. Angdung kiti kepaman pon along alhi sarpo mano pen pen kachetongdun Nilip Development Block BLCC Chairman Sanjoy Teron chetongdunsi ardi pidun. Lapen anparta phapangjang alohi amana pen pen Lokhimon Sangha tiripi amei pen riso ejang Langchari Saiphu Horesor Teron lapen Toklang Saiphu Jameson Ingti lapen anparta isi dovan longri maiphu, hini dovan longri maiphu, chunbang pen chenglok hini dovan longri so-arlo chingri amei, dun maiphi, hini dovan longri riso ejang chingrum amei, chunbang Rupson Kro, isi dovan longri so-arlo chingri amei, amaiphi Minakhi Terangpi, Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei, dun maiphi pen chenglok penang an arpu kedo lapen kethe keding atum chetongdun. Angdung kiti kepaman pon along rong kethe Lokhimon dovan atum bol pumpli piponsi kechengsi anong-e hini dovan longri rong kethe Lokhimon dovan pensi chepahai ponlo. Lapen adunthu anong-e kachepalong pon lake kethom dovan longri pensi hini angdeng anong-e chepalong ponlo. Kadokave kepathu bom apor an setame chingchek chebohong avepin pen ajok ingsamjin pen sai angdeng pechun pon long pamelo puta isi dovan longri riso ejang chingrum amei amaiphu Ajoy Singnar pen lamthe pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News.